Madu herbal anak Shifa Kids Flu dan Batuk dibuat dengan 100% bahan alami, tanpa pengawet, tanpa perasa, tanpa pewarna, serta dikenal kaya akan mineral dan vitamin yang sangat dibutuhkan anak. Karena formula nutrisinya yang menggabungkan madu murni, habatus sauda, dan herbal alami, madu herbal juga efektif digunakan sebagai pengobatan yang jauh dari efek samping obat kimia. Dengan komposisi yang terdiri dari madu murni Nigella sativa, zaitun oil, propolis, Cleoredendrum ceratum extract, Phaeoniculum vulgare extract, Cymbopogon nardus extract, Andrographis paniculata ekstrak, dan herbal berkhasiat lainnya. Madu herbal anak Shifa Kids Flu dan Batuk berkhasiat untuk meredakan pilek, sakit kepala, meriang, demam, masuk angin, perut kembung, mual dan muntah, mengencerkan dahak dan meningkatkan daya tahan tubuh.